O le 1972, na ulua'i faavaeina ai le Faalapotopotoga o le Malosi Tau Eletise i totonu o Samoa, po o le Electric Power Corporation. Ma e tele ni suiga sa faapea ona feagai ma le Faalapotopotoga i le aua'i mai ai o tausaga. O le suiga lata mai ia sa faatino e le Faalapotopotoga, o le faapipiina lea ia o mita ia mo eletise totogi muamua po o le cash power. Faatalofa atu i se faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalame e te silafia. O smart meters, o le polokalame lata mai lea o lea ua amata ona faagasolo i le taimi lenei a le Faalapotopotoga o le Malosi Tau Eletise, ma le talitonuga o le a faapena ona faafaigofie ai le auaunaga mo le lautele o le atunuu, aemaise foi o le faaleleia o le faatinoga o galuega i totonu o le Faalapotopotoga. Usi mai le maimoa ma le faafofoga. O mita tuai nei, sa amata ai ona faitau le faaaogaga o le eletise, lea e tau o mita faitau ae totogi mulimuli. Ona faasolo mai lea i mita totogi muamua nei po o le cash power, na faapipii e le Faalapotopotoga o le Malosi Tau Eletise i le tusa ma le 10 tausaga talu ai. O le taimi nei, o lea ua lafoai mita tuai nei, ona o lea ua faasolo ona faapipii ituaiga o mita fou, ua taua o smart meters. O lenei vaitaimi ma lenei foi tausaga, ia lea ua vaavaai le tatou Komiti Faafoe foi ma le Pulega ma le Faalapotopotoga, ia ina ia faaaogaina ia mita ia e taua o smart meters. O le mafuaaga e ua faaaoga ai le tatou Faalapotopotoga ia smart meters, ia ia ogatusa foi ma fuafuaga lautele a le Malo lea e i ai e pei o le digital transformation. O le tatou smart meters la, o se tasi o vaega o le tatou poloketi aoatetele o le o le smart power. A o smart meters la e sui ai a tatou mita uma o lo o i ai i le taimi nei, e le gata i cash power po o mita foi ia totogi muamua, ia ae faapea foi ia mita o lo o faitau pea i le taimi lenei. So o le fuafuaga la ina ia faasopolia uma le atunuu atoa, e sui uma la mita na i le tatou ituaiga mita fou lea ua introduce mai i le taimi nei. O le auaunaga tau eletise o lo o i ai nei e pei o le cash power po o le totogi muamua o le eletise ma le mita faitau ae totogi mulimuli. E le o aveesea e le faiga fou lenei po o le smart meter, ae pau le tulaga o le a suia, o le faafaigofie lea o le auaunaga mo le mamalu o le atunuu, aemaise ia maua pea i so o se taimi le auaunaga e ala i fesootaiga faatekonolosi. Savaii na o le fitu ia nofoaga sa mafai ona faatau ai le eletise. Ia o nei Upolu na o le 26. Peitai oo mai le taimi lenei a o faagasolo le tatou polokalame fou lenei, ia ua 29 ia nofoaga ua mafai ona faatau ai le eletise totogi muamua i Savaii, ia ae 76 ia nofoaga ua mafai ona faatau ai le eletise muamua i Upolu nei. O le fuafuaga la e faaauau pea la le tulaga lea o le eletise totogi muamua, ia e pei ona faatino e le cash power. Pau le tulaga lea o le a siitia maualuga ai le auaunaga. Silafia o le taimi nei a faatau lau cash power e issue atu e le EPC ia po o le faleoloa foi o lo o faatau ai le cash power, ia numera e te alu e ta i totonu o le mita. O le Suiga la lea la e i ai le smart meters, e le toe avatua ia oe se se numera e ta i le mita. E okomeki lava na alu le aofaiga o le eletise lea ua e faataua i lau mita. O le mafuaaga ona o le technology o lo o faaaoga e le Cash Power i le taimi lenei, it's a one way communication foi lele. Ia, peitai la o le tatou smart meter fou lea ua introduce, it's a two way communication. O lona uiga e. E mafai lava ona fesootai atu le tatou Ofisa Autu i inei i Sogi i lau mita, e mafai foi ona fesootai mai le mita i le tatou Ofisa Autu. E le gata i lena, a o le a mafai foi e consumers ona access a latou mita e faaaogaina o latou telefoni. O le mita la lea, smart meter lea o le three phase CT meter e whaingoa o le SL7000. Lea la install i mo kamupani tetele, mo consumers e tere le whaonga. A pe o le aoga la o meters i mo kamupani tetele, e whaingofie ona lakou iloa ai e lakou ai le lakou power quality, totonu o le lakou internal distribution. Ia mawhai ngai loa mai kua le EPC, mawhai se galuega pai ngi issues i ngai mita taitasi ia. Ia. O le prepaid smart meter la lea o le pei o le eseesega tele o le faafaigofieina o le faatauga o le power. Taimi la e launch ai foi ma le matou app lea o le Energy Insight i le faaiuga o Setema. Mafai foi ona e view ina foi lau history na o le history o lau power. Mai le telefoni, mai le telefoni po o luma o lau laptop, alu i luga o le internet. Pei o suiga tetele lava na i le customer side lava ia, ae pei o le auga o le na amata ai le poloketi, o le mafai ona gather uma e le EPC ia data mai. I customers uma because this is the first time ua fai mo ku vaai i sa'o ai i mea la e tutupu i lalo o le LV network a le EPC. O le aoga la o le data lea e mafai uma ko formulating ai ni solutions i ni issues i lalo o le matou low voltage network ma fesoasoani i le matou move lea i le government mandates lea 2025 100% renewable energy i le 2025. O lo o matou galulue ma le Blue Sky i le latou app lea o le mTala. Ia faapena foi le kamupani o le Digicel. Ia ae le gata i lea o lo o taumafai foi na galulue ma tatou faletupe ina ia mafai ona faaaoga foi faletupe e faatau atu ai le cash power. O le agaga maualuga o le tatou Faalapotopotoga ina ia siitia maualuga le tulaga ia tele ni choices foi ia po o ni alternatives e mafai ona available mo le mamalu o le atunuu. Ia, e le gata i le eletise totogi muamua, ia ae faapena foi le totogiina mai o latou pili foi e moli. Mo le silafia, e i ai nisi o le mamalu o le atunuu e le o talafeagai ai le eletise totogi muamua. O lo o mafai lava la ona matou tuu avanoa e faaalu pea i le faiga lena. Pau le mea pito sili ona taua lea ua i ai, o le a mafai ona matou remote atu le faitauga o le mita. Ua silafia foi tasi lea luitau tele sa feagai ma le tatou Faalapotopotoga, o le tuuitiitia o tagata faigaluega. Ia, ua leai foi la nisi e o e faitau mai mita. O le taimi nei o lea matou te galulue ma tatou consumers o lo o i ai pea mita faitau, ia e mafai ona latou faitaua le mita ma lipoti mai i le tatou Faalapotopotoga i faaiuga o masina. Ia peitai, e i ai foi taimi e galo ai, ae silafia foi o le tatou billing system a le EPC, e close loa le aso mulimuli o le masina, ia close foi le billing. O lona uiga, afai la ae galo ona lipoti mai e le consumer o lo o i ai le mita faitau le faitauga o lana mita, ia o le a le maua foi la e le Faalapotopotoga le information taua lena. Peitai la o le tatou polokalame lea o le smart meters, ia e le gata o le a mafai ona o matou faitau atua le mita, a o le a mafai foi ona matou iloa atu i inei i le Ofisa Autu ia le tulaga, le quality o lo o i ai le eletise i ou maota ma laoa. E le gata i lea, silafia foi o le tele o le mamalu o le atunuu ia o lo o lipoti mai i le tatou Ofisa pe a i ai ni faaletonu o le eletise, pe a faapea e pe le uila po o le mita. Tasi lena vaega taua o le mita lea, o le a mafai ona iloa atu e le tatou Ofisa ia ua i ai se faaletonu o lau mita po ua pe le uila. Ia ona o atu lea o le aufaigaluega e siati, nai lo le tau vili mai o le mamalu o le atunuu e lipoti mai ni mea o faaletonu. E i ai se fesoasoani a le mita fou lea po o le smart meter i nisi o faafitauli sa po o lo o matauina foi i le atunuu aemaise lava le tulaga foi lea e tau faa-Peretania o le power surge, e i ai le taimi e te au malosi faafuasei ia pe vaivai foi lea le eletise ma faaleagaina ai appliances foi ia pei o pusa aisa ma tulaga faapena, aemaise foi pe faafuasei o le power. Sao lelei, o mita sa e alarm sao atu ai i o i le matou ofisa, i le ofisa o le EPC pe a i ai se faafitauli. So power surge po ua low foi le, po ua le malosi foi le power, e alu atu sao le alarm ia matou and then we'll be able to respond i issues taitasi na. E i ai isi o faafitauli o lo o feagai ma le Faalapotopotoga i le tau mataituina lea o le faaaogaina o le eletise, aemaise o le fai e nisi o faiga faasolitulafono. O le taimi nei ua matua faatupulaia lava le solitulafono lea o le meter tampering po o le faaaoga faasolitulafono, ia po o le faaaoga faagaoia foi tulou le faaaogaina o le eletise. Ae tasi lea la lea vaega taua tele i le tatou smart meters, e mafai lava ona iloa atu i le tatou Ofisa Autu ua taumafai le tagata e fai se faiga faasolitulafono i le mita. Once la e pick up e le tatou system i le main office ia le tulaga faapena, ia ona send loa lea o le tatou technical team i le taimi lava lena, ia e o e siaki mai le mita. Aua e tasi lea vaega tele o lo o galulue ai le tatou Faalapotopotoga. Fai si tele o le eletise lea e faaaoga faasolitulafono e le mamalu o le atunuu. Ia ae mo le silafia foi, O tatou uma lea e totogia le eletise lea e faaaoga faasolitulafono e isi tagata. O le fautuaga foi la lea e tuuina atu i le mamalu o le atunuu, ia, e tatau ona, a e silafia se isi o faia le tulaga lea, e tatau ona lipoti mai i le tatou Ofisa aua afai e te le lipotia maia, o lona uiga o oe ma au lea e totogia le eletise la e ola fua ai lou tuaoi. Tasi la lena vaega taua i le tatou poloketi lea o le smart meters, ina ia mafai e le tatou EPC ona maua uma ia tagata ia e faaaoga faasolitulafono le tatou eletise. O le taimi nei, o lea ua faasolo ona faapipii mita fou nei po o smart meters, aemaise lava i kamupani. Ma o lenei foi galuega, o lo o tauavea lava e le Faalapotopotoga o le Malosi Tau Eletise lona faatupega. E tusa ma le 250 mita ua maea ona faapipii i kamupani tetele, ma le 20 o smart meters i luga o pou moli a le Faalapotopotoga o lo o i ai transformers e mataitu ma faitau le faaaogaina o le eletise e le mamalu o le atunuu. A o le faamoemoe lea e i ai e amata ona faapipii a tatou mita i tatou consumers foi ia i le lautele o le mamalu o le atunuu i le faaiuga o le masina lenei o Setema. O lea la e i ai le faamoemoe o le alaalafaga lea ua le a amata mai ai le tatou polokalame o i i le alaalafaga lea o Letogo. E amata mai Letogo ona agai mai lea i Fagalii, sau ai lava i le talafatai o Apia, ia, agai i Vailima ma Vaoala, ia faasolo atu lava i Vaimea ma Moamoa, agai atu i nofoaga i Vaitele. E le tasi se tausaga e faatino ai le tatou polokalame, ia ona mo le silafia o le aofaiga atoa o mita ia e i ai pe a ma le 40,000. O lo o taumafai lava la i le tausaga muamua faaletupe lenei ua faagasolo, ia, po o le a le aofaiga o ni mita e mafai ona faapipii ai, e fuafua foi i le tatou tala o le seleni. Aua o lenei polokalame, e leai se mea e totogi e le mamalu o le atunuu po o le consumer. O lo o faatupe uma e le tatou Faalapotopotoga, ia, i le aumaia o mita ma le faapipiiina o mita. O le faapipii ai foi la o mita fou nei, o le a faigofie ai foi i le Faalapotopotoga ona aoina faamatalaga moomia mo le fetuunaiga o le tau o le eletise, aemaise o isi o fuafuaga alualu mamao a le Malo ma le lalolagi e uunaia le faaaoga o malosiaga faafouina. O le isi vaega taua i le tatou polokalame lenei, o le a mafai ai e le tatou Faalapotopotoga ona iloa lelei le tulaga o le faaaogaina o le eletise, e le gata i le taimi e faaaoga ai, ia, a o le tele foi o le faaaoga. Silafia foi o le faatulagaina o le tau o le tatou eletise o lo o i ai i le taimi lenei, ia, e tasi lava le ituaiga totogi lea e totogi ai. Peitai o le tele o power utilities i le lalolagi, e eseese vaega foi ia e mafai ona charge ai le consumer i le faaaogaina o le eletise. O le faataitaiga o le, e i ai le mea e tau o le maximum demand, e pei o pisinisi tetele. E moomia pe o le a le maualuga o le eletise latou te faaaogaina. Ia, e ese foi le totogi e totogi ai lena ituaiga faaaoga. Ia, o le isi vaega o le tele o fale gaosimea foi ia e i ai mo mea o tau faa-Peretania o le reactive power po o le eletise foi lele e le iloa i mo mea o masini ma so e i ai foi le charge o tulaga faapena. Ia, ma le isi tulaga o le taimi e faaaoga ai, aua o le tele o atunuu, afai e te faaaogaina le eletise i le taimi o lea e maualuga ai le moomia o le eletise, e taugata atu la le tau, nai lo le tau e te faaaogaina ai a ua alu i lalo le manaoga lautele o le atunuu i le eletise. Ia, aua o lea foi e vaavaai le tatou Faalapotopotoga ma le atunuu i le tulaga foi lea e auina mai ai i Samoa ia taavale e alu i le eletise. Ae tasi la lea vaega taua o le mita lea, o le a mafai ona tilotilo i se faiga e mafai ona faatino ai foi lena faamoemoe. Ia, pe ese se taimi e charge ai taavale foi ia, ese se tariff e tuuina atu i ai, e fuafua i le load profile foi lele o le tatou faaaogaina o le eletise mai lea taimi i lea taimi. So e tasi lena vaega vaai mamao o lo o i ai le faaaogaina o le mita lea o le smart meters. O le faapipiiina o mita fou nei po o smart meters, o le a aofia uma ai le atunuu, e le gata i aiga, ae faapea foi fale faigaluega. Manatu o lena ua manino le tatou i se faamalamalamaga foi mai le Faalapotopotoga o le Malosi Tau Eletise e tusa ai o le polokalame ia po o smart meters lea ua amata ona faapipii e le gata i fale faigaluega ae faapea foi maota ma lao o le tatou atunuu. Se isi o faaupuga o le vaiaso muamua e mo le taimi nei, faasoifua ia.